Y un grupo de astrofísicos de la Universidad Británica de Birmingham logró captar sonidos de algunas de las estrellas más antiguas de la Vía Láctea. Esto lo dio a conocer un estudio publicado en la Real Sociedad Astronómica en la ciudad de Barcelona, España. Las oscilaciones acústicas provienen de uno de los cúmulos de estrellas más antiguos conocidos de la Vía Láctea, con una antigüedad calculada en 13.000 millones de años. No voy a creer que ese sonido que escucho es lo que captaron. No, ese es un fondito musical que le pusimos para que disfrutara. Te invitamos a seguir cuestionando la información con los siguientes videos.